mayamgi nungainabagidamag leijariba Makhal Mathel Manipur channel mayambu ikoknona khoirumjari ngasisu mayamgi nungainabagidamag Manipuri horror story amamuk puduna laksari horror story asigi maming mi potloifam adugi thawai wari asi hingliba amati sikraba kanagumbi amataga marinajadi aibana wakhane sagatcharaga tabiriba sigi nga pothanabagidamagta semjaba warini wari asibu thabirakpi Rina Sinasam Hojik mayamda khudol tamjari Manipuri horror story mi potloifam adugi thawai mayamda wafam amtang thamjaugi mamangda tahanjakriba maimubi hariba wari adugi nipan suba tangkak adu story adugi writer adu exam laikhibna maram oraga wari adu matam chana thakachapa ngamjadri masigidamak mayamna warobiroi lairiba khulgi mi potloifam ado hojikti kana sumafam ado landuna chatpang ngamladri nong makhul asigi nupa macha khara koiba chaknarami inkhallakpa matam oibana masada laitingi aki akhang lairektaba matam oibana makhoi sing ado ayuk chak chanaraga nungthil chuppa ama koiba chaknarami makhoina halapa matamdadi makhoi ki khul ado yoromdaida numit tabana hankhri adubu makhoi asum lakpana makhoi yum yaunari masadagi makhoi yum yorodana makhoi khara amadi mayumda changna hauri hajiti makhoi ahum khaktamak ngairi nupa macha ngakta oibana makhoina sak sanabada hidaksu thakkhibani maram aduna makhoi hidak ngongmon khiduna akiba kalisu leramdi makhoi ahum ado wari sana asum lakli maruda mukhai ngambana hai matam sidi thingla maleni mayam matam si thinglabanina lambi si koithoga chatlagumsi asamba lambi sida oina hekta tubat sammaga chatkhisi hojiki matam sidabu kathaidagi laino se srasi kante lause masi haiduna makhoi mamanaba ahumda wa ngangduna lakli makhoina asamba lambi hariba si mangtaba lambi ado oigadoribani makhoi ahumdu wari sana asum lakpana hojikti mang mapa ado yorakli tansa aduda makhoi ahumgi marakta yauriba mangaldo khanghaudana masa ado tu sunglai masa ado ihei haininglamdi madu ubada premna bhai kedoroge nasadu ihei haredabdo tawridubo mangaldo ipa phakana ha karishu tawdida bhai mafam sikhra thuna lanthoksi masi harodana makhoi mamanaba ahumdo khonglei khara thuna prap lai maruda makhoina gam lakningai makhoi ki tungda mi amasu lakpagi sahum ama phanglak lei aduda makhoi ahumdo chatlambadagi chap lepi aduga matung lomda leithorai adubu kanasu leramdi makhoina lepliba mapa ado mang adugi mapa sadani makhoi mamanaba ahumdo amana amada yinglei aduga kibasu phauromi asomna yingaduna leiringai makhoi ke nakan adomda nupi amana ting thabagi makhol tarakhi khonjan aduna baba nachabu kanaga lehu haibno palem imaga aiga kanaga lehu haibno hawgalo baba asi haiduna thamoi sokna teng thari masidagi thangnaba mikupta asumna amuk hairi ngasiri nakhoi kadai te chingani nakhoi pu karana kanbigani asi haiduna amu khakna nubi tariba makhol ase mang adom degini maruda makhoi mamanaba ahum aduna mang aduda yingluba matamdari uri mang adugi nakanda nupi anigi sabanda amuba ankhak leptuna leiriba do makhoi urubada karino haina munna yingli asomna munna yingsilubadadi mang adugi maikomdagi wang chauraba amuba amana hogalakpado uri madu ubada makhoi mamanaba ahum adudi ki khibana masa ado nikpana lori yogi nisa kudak aduda mangkhibagum tawri masida natana makhoi ki makhung sing ado thangduna chatpa phawba ngamdri tanja aduda mangi mataida lepliba nupi gi saban manba amuba nupi ani adugi maraktagi amana makhoi mamanaba ahumna lepliba adomda sallauna yengthori aduga makhoi ahumgi manakta tapna sangsilai lehoriba amuba nupa amaga nupi adugadi mang adugi akoiba adudagi hendokpa yadabana
mang adugi akoibada koina chatuna lei amuba nupi amadudi tapna tapna asum changsilakli hawjikti amuba nupi ado makhoi ahum adugi mana ado yorakli makhoi ahum ado kari tawgadabano khangduna adumak leptuna lei makhoi kiman khibana wakhal thoktri matam aduda khanghaudana nongthang kuplai nongthang kuppagi mangaladuna mayek sengna uri mamai namana nupi amagi weraga nakan amana maina sakhibagum kahatuna leiribado uri masam mana ipha pha makut ani ado angangba ikhingtana tap launa tarakli sakpham ado ubada makhoi ahum ado hauna amuktang lauramlaga adumak wakhal takhidri makhoina wakhal tarakpada amaiba amana makhoibu laikat narami asumna makhoi ahum ado laibak phabadagi sihodri phatraba thawai asina amuk nauna mathi phonglakpa sida khul adugi ahal sing ado wa tanaduna thangnaba khulgi amaiba natumda lai khoirumbiyo haijaruri amaiba natumsu hoi haiduna yabidakli mathangi numita amaiba natumdu lakli amaiba asina makhoi khulgi khunjin hek chawrakpaga changlakanu haibagi matagum amaiba natumgi masa ado sapu amaga lonena inthorakpagum tor'i adumna toroklabasu amaiba natumsu achamba amaiba amadi nattabanina masada akiba haibado yaudana khul aduda adumak changki masidagi amaiba natumda hojikti ahalsing adugi watana pham loisang aduda amaiba natumdo laklei masidagi khul asida thoklipa thodoksin ado ahalsing aduna amaiba natumgi maphamda akhakpa leitana lirami asomna num aduma hokri mathangi numini khulgi ahalsing aduga amaiba natumga lai khoirombagi potsai puraga mangtaba lambi adu tamna lakli asumna lakpana hawjikti makhoi mang ado yorakli matam kuinedagi mi kanamata changadaba sengdok pidabana mang ado napi singnangna pungsong songjillei he ubada akibagi masakni maruda ahal maraktagi naha khara oiraba ahal ani ahumna lai khoirumnabagi mafam khara sengdoklei asomna sengdokpa loraga hawjikti amaiba natumna lai khoirumba hawgadori lai khoirumbagi polam singado laimaida mafam chana thamli masidagi amaiba natumna hairi mayam punamak nangna phamnariba mafam arudagi masi lingbiganuku masi hairamaga amaiba natumdo lai khoirumba hawkhri namit anidu tapna usinkhri aduga khubak ahumlak khurei aduga masinda laison khara tapna solakli asumna lairon hek sonbaga karomdagino khangdana akanba asaba nuksit ama sichillakhi aduga wang chawraba amuba nupa amagi phibamda makhoina leriba mafam adomda yotlagi matagum maya launa karaga paisillakli somda amaiba natumsu magi haijaba lairon singado masinda solakli asomna solbadagi hawjikti paisillakliba thawai aduna khudum chanbadi ngamlamdi asumna lai khoiramba do numin adugi wonadi loisilli amaiba aduna onthoraklaga mayamda hairi mayam masida ina thamjariba pulam singase mang asigi akoiba suthek marida phumlasi aduga masina phargadabadi natti matam khara adu namthaduna thamnabani aikhoina namthaduna thamlingai matam masida aikhoina thawai asida kari tawba yabage haibadu aikoi punna khana minurasi masi halduna mang adugi akoiba chukthi marida pulam singado phumjillami hawjikti makhoi singado amaiba aduga punna mang aduta tung hanna jengamda hanarakli asomna makhoi singadu lakpana ahal singi wa khanna phamadu yorokli asomna numit adugi numidang ado mayamna chaklen nama tawri sak chaba loraba matungda makhoi singado wari watai ngehak toramlaga mahai tumba changnakhri amaiba natumsu magi tumphamda tumba changlaklami maruda amaiba natumna phamung aduda kagi hek tawbaga saudaba khonjal amana yam usiktana natumbu kori khonjal adu tabada amaiba natumdo
Masada karisu nasundana adumak phamungda kakhattuna hipthaki. Mahakna tumlamdaida magi thariba kankhal adugi juthek marida leiwa sonduna sor ahumlak kamlami. Kankhal ki mataida makhut ado timthoktuna thawai mi kausilami. Madu tawraba matung mana khanga dawriba molang adu manam ahumlak namlaba matung adumak tumkhirami. Masidagi hek tumkhibaga manglan ama manglami. Amaiba natum lamhang amada lambi ngaurami. Mahakna paklaba lamhang aduda koilei leiduna jinglakpada saudaba khonjal amana natum haina kaurai. Khonjal adu tabada amaiba natum mahakna tariba khonjal adugi maikaida mamai adon laithogtuna koyeng yengi. Maduda yamna ahal loraba nupa ama magi manaktaki khara thaptakna leptuna leiramba ado uki. Maduda natum ado ngakchanana ahan aduda tuminna yengduna leirami. Maduda ahan aduna natumgi manakta sangsillaktuna hari. Ibungo nangna leiriba mafam masai yamna khudong thiningai oiba mafamni. Nangna mafam masidagi mai paknabagi lambi phangninglabbadi aina hariba se taw. Masida amaiba natumna amuk khumi. Ipu nasudi ngasaidagi lambi asigi maikai yengbada sokthare. Ipuna nasugi awaba se kokhanbiyu. Natumgi wafam badu tabada ahan aduna amuk khumi. Ibungo mafam masigi wari asi hana khangbatai. Masi natana nahaki mai paknabagi lambi leite ko. Maduda amaiba natumna ipu wari adudi matau karamna khangari. Wahang dugi pakhumdi piramdana ahan nado mafam khangdana mangkhri. Masidagi saudaba khonjal amana laurai. Thido u mafam masigi warido madura nangi amatta ngairaba lambini. Natumdu mamit khangpang pang I aduga sonjai. Kari hauchiki mangadubo kari khullasigi wari haiba. Asi khanduna natum ngaihak mangduna lei. Asumda ngaihak leiringaida yumthak aduda kupliba jinga mathak aduda mine senbaki khonjal dung launa taraki. Khonjal adu tabada amaiba natungdo khangprek khangni aduga saijin mapa aduda mi amana phambagi mami ama uraklei. Madu upada masa ado tu chungkhiba khanghaudi. Phatraba thawai adudi makhau pongna nuklaga saijin aduda makhong ado yanthaduna fere haiduna sanaduna lei. Aduga asumna hari ngasidi nangi numit jawri. Mafam masida lakpa amaiba khudimak aina amatta lemna thakidi. Nangsu ngasidi nangi matam jawroklei. Masi hairaga khakna noklei. Asumna amaiba natumna tumliba mafam adu tamna phan launa songthari. Adubu ngasai tumlamdaida amaiba natumna tawramba sing aduna phattaba thawai aduna di kankhal adugi manungda changlaga amaiba aduda nambadi ngamlamdi. Kankhal adugi mapalda akiba sabtra kaya tawduna khakpa lauba kaya ama tawri. Adu moinamak amaiba natumbu sokpadi ngamlamdi. Asumna matamdu haukhri phattaba thawai adugi makhutagi amaiba natung nanthok hauki. Mathangi numitni ayukki matamni. Amaiba natung ado ayuk nganna haugatuna masa ado sengdokli. Aduga khul adugi ahal singi wa khanafam aduda laktuna wa tanaba yaurami. Kari karam tawraga phagani haibado masagi oiba mot kaya ama phongdoknarami. Tanja aduda mayam maraktagi asauna hairi. Masi kanagumbi ningamdana sigiba thawai atamana oigani khali. Aikhoina thawai asina pamliba si karino haibado khangdoklabadi thawai asibu namthaba sodina ngamgani aidana khali yaidi. Achaugi wa adu tabada amaiba natungna wakhal ngehak tawi. Maduda chandrana amu hoi achaugi wa si lale haibadi natti aweramasu yai. Hauji thokliba thodok asigi mafam masi mangoibanina kanagumba kharana mangasida mi puloiba matamda mapung phakidabanara natragana kanagumba mana khoipu manghan takhannaba haiduna tinmu phattaba laimu phattaba thajinbo oirambasu yai. Aduga thawai asida ikoina magi apamba du hangbada
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕꯃꯛ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯗꯤ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯇꯥꯗ ꯑꯩ ꯋꯥꯍꯪ ꯈꯔ ꯍꯪꯖꯒꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯪꯉꯨ ꯍꯪꯉꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯇꯥꯗ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯀꯟꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯇꯥꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯇꯥꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯤꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤꯀꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯇꯨꯡꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯇꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯔꯒꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯇꯥꯔꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯖꯥꯃꯥꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯊꯦꯜ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯈꯔ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯉꯍꯥꯟꯈꯩꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯀꯤꯕꯇꯅ ꯄꯨꯡꯌꯣꯝ ꯌꯣꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯁꯟꯗ꯭ꯌꯥ ꯌꯥꯆꯪꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯂꯥꯏꯗꯨꯞ ꯊꯥꯅꯕꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯕ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯛꯅ ꯃꯝꯃꯤ ꯁꯅꯩꯕꯤ ꯋꯥꯅ ꯀꯨꯡꯅ ꯆꯕꯨꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯧꯏ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯐꯥꯎꯖꯤꯟꯕ ꯄꯥꯛꯅ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯅ ꯃꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯝꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯄꯜꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯃꯥꯡꯗꯅꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯂꯥꯏꯗꯨꯞ ꯊꯥꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯋꯥꯄꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯥꯒꯗꯕꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯏ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯎꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯨꯇꯣꯟ ꯁꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯕꯒ ꯀꯔꯤꯒ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯀꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯀꯞꯄꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯦ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯈꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯦ ꯇꯣꯛꯑꯁꯦ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯕꯕꯥꯁꯦ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯅꯤ ꯁꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯣꯀꯣ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯏꯆꯥꯗꯅꯦ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯁꯥꯒꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯂꯥꯡꯐꯩ ꯆꯠꯄꯗ ꯂꯥꯏꯑꯣ ꯇꯤꯡꯉꯣꯛꯄ ꯌꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯐꯝꯁꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜꯗꯨ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯐꯝꯃꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯛ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯎꯔꯣꯟ ꯁꯥꯔꯣꯟ ꯇꯨꯝꯂꯤ
ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯏꯊꯔꯛꯄꯒ ꯃꯥꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯄꯤꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯇꯞꯅ "ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ, ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯞꯅ ꯎꯏꯊꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯀꯣꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯒꯨꯟ ꯇꯧꯕꯒꯨꯝ ꯇꯨꯡꯗꯨꯡ ꯇꯨꯡꯗꯨꯡ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯏꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯇꯤꯟꯕꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯖꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯃꯥꯡꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯦ ꯅꯤꯡꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯐꯛꯂꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯃꯤ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯁꯨꯝꯗꯥꯏ ꯅꯤꯄꯥꯜꯗꯒꯤ "ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯤ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯁꯤꯡꯖꯥ ꯌꯩꯔꯔꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯣ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯗꯣ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯑꯣꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯦꯡ ꯑꯣꯠꯄ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯇꯅꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯐꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯐꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗꯅ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯞꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯤꯄꯥꯏ ꯊꯕꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯛꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯅꯣꯝ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯆꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯇꯨꯝꯅꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜꯁꯨ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯇꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯍꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯀꯌా ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯆꯔꯨꯅ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯔꯨꯅ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯃ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯈꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇꯅ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯂꯦꯡ ꯂꯦꯡ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯐꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯀꯥ ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯖꯦꯔꯦꯠ ꯖꯦꯔꯦꯠ ꯂꯥꯎꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯈꯥꯡꯅ ꯈꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯕꯨ ꯇꯠꯇꯅ ꯀꯧꯔꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯉꯥ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ
ngasai laidi aduda mamit kuptuna adumak yengduna leiri adubu laidi adusu tapna asum mami samlakli haujiktada leimhalado wakhal tarakli phantaba tawdana nakan tumduna leiba ahan sing adubu haudur'i haujik ahan sing adusu haugalakli maruda ahan namana hangi ibema kedoroge nei nasa adu pakhana leiribadi napanda hayu nangbu kedoroge ahan singdu haugallaklaba adudadi leimhan masa ado akibe faraduna masa ado nina khara tajari adubu wa ngangbadi ingam ngamde adumak orabasu yamna tapna lallat tawna mapuroibegi khudang mihunnado yengbiyu haina ahal maraktagi khwaidagi ahal oriba ibohalda haijarami maruda ibohalna hoi haiduna sana jawbagi makut khudang ado paiduna mihun jengki adubu mihun jenglubadadi mihun jawramdri ibohaldu sakpham khara hanjanna ibema isorna thaba magi matamdo yaura male masi aikhoi khwai pumbabu thadok lamlaga satkrene he wadu tabada leimahal karino matawkhri mapuroiba kainabagi maisakna thamoi sokna tengtharai mamana kapagi khojal adu tabada ngasaidagi ningaidana tumkhun talibi sagai ngambi do mikap thurokli phamungdagi ipingna hagulaktuna laling thau ka oriba mama mapagi ka adu tamna khunglei thuna chensilai maruda haujikti ure mapagi thawai yaudraba hakchang aduna taduna leiribado madu ubada sagai nganbi wadi ngangda mapi ira senduna tanauraba maithongda pirang sinthrakli misna ani adu pirangna pungthum mapagi asiba hakchang adubu tuminna adumak jengduna leiri miyeng phamdi hongdi thungjin pan aduda tapna phamtharai aduga haukiba punsigi wari kaya ningsingduna kapcharai baba nasa langlenbu nuksidrabo asonbi palem imaga kanaga lehu haibano masidagi ipa koba phanglaroi masi haiduna angawbi amagum makhol thokna hingna tengtharakti asumna masa nupina tengtharakpa do mama leimana tarduna masage manakta chensilai ibema napabungse aina koba takhidre napabungna aise nuksidramale lao nangna haudoklabadi ma soidana tagani se amuka napabungse haudoklu lao asi haiduna masa nupi sagai nganbiki makhut paiduna singsili aduga mapagi thawai yaudraba hakchang adugi manakta phamhalli aduga masage makut ado mapagi masada thamli leimahal ado haujikti angawbi amaga pangkhak oirari pairamba masage makut ado khanghaudana khangtha thadoi aduga mapurogi masa ado nomduna haugatnaba haudokli sagai nganbi wa karisu ngangda misna anida pirang luptuna tumina mapabungda munna yengduna leijai haujikti leiriba hansing ado tawriba oriba mama masagi fibam mato jingba ngamladuna ahan amana leimahalbu themjinbiri aduga ahan amana amu sagai nganbibu haugatbiduna mahaksu themjinbiri asomna mama masana tengthana oina kappage khojal adu tabada leikai mi mathang laktuna awaba duda saruk yarari masidagi mayamna sana jawbagi thawai yaudraba hakchang ado mapal langda thangdoklasi haiduna mapanda thangdorakli asumna sana jawbagi asiba hakchang ado mapalda thangdoklaga hek thambaga lekai aduda leiriba huising ado kapna launabagi khonjal amadi arapada angangna kappagi khonjal taki maruda mayamna kari thopagadaba haiduna mipainaki wariyasigi ahanba tangkak matang masida loijari mathangge tangkakta kari kamdo buge haibatu mayam punna ngaiminarasi